Prezidente Repúblika José Ramos Horta partisipa espozisaun kona-ba edukasaun eklipse solár totál ne'ebé realiza iha Palásiu Prezidensiál iha sesta-feira semana ne'e. Prezidente Repúblika José Ramos Horta nia diskursu hateten, iha governasaun foun mai, tenke tau prioridade liu ba setór edukasaun, agrikultura, saúde, inklui programa seguransa alimentár. Ha'u espera ke governu foun mai ne'e tau edukasaun hanesan prioridade ida númeru 1. No prioridade númeru 1 mós ba agrikultura, ba saúde, seguransa alimentár, nutrisaun. Kuandu ita ko'alia kona-ba edukasaun, ita tenke ko'alia kona-ba alimentasaun, ko'alia ba bee moos, ko'alia kona-ba nutrisaun, ko'alia ba breastfeeding, ba kosok-oan sira, han maka, hemu maka inan nia susubeen. To'o pelumenus fulan 6, la fó tan buat seluk, inan nia susubeen. Ke 100% kompletu. 100% kompletu. Inan nia susubeen, kuaze ita bele hatete hanesan vasina, hanesan antibiótiku, hanesan liuliu hanesan vasina, prevene moras oioin. Natureza mak halo nune'e. Fulan 6 liu tiha bele fó ona buat seluk, mas tuir rekomendasaun ne'ebé mai husi UNICEF, WHO, ka Ministériu Saúde sira. Ne'e mak tenke polítika governu nian. Depois, eskola pré-primáriu, ne'e, preschool. 60% labarik oan Timor la bá, la iha preschool. Tama eskola kuandu tinan 6, tinan 7. Tarde. Tenke hahú tinan 3 bá ona halimar iha eskola. Tinan 4, tinan 5 bá ona eskola. Kuandu bá elementary school, hatene ona hakerek, hatene ona múzika. Ko'alia di'ak loos, saúde di'ak. Ne'e mak governu tenke tau matan. Iha tempu badak, ha'u sei aprezenta ba governu, ba públiku tomak, dokumentu ida ke ha'u iha, iha ha'u-nia liman, ho ha'u-nia vizaun, oinsá governu mai ne'e, tinan 5 mai ne'e, bele hadi'a liután edukasaun, maibé liuliu, liuliu, hahú ho. Prezidente Repúblika José Ramos Horta espera, iha tinan 5 oin mai, governu foun sei tau matan liu ba sistema edukasaun teknolojia. Enkuantu partisipa espozisaun ne'e, mai husi UNICEF, profesores, inklui mós estudante sira husi eskola sekundáriu no universidade sira iha Dili laran. Reportajen Domingas Amaral, Selfiana Kae, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.